Mubazir nyang keureuja inoe, Buya. Allah, ya. Nyang keureuja inoe Madinah. Oh, dia punya Mekah juga. Uroe nyoe Mekah tadi. Benar. Masya Allah. Nah, kita baru berdua malam nyoe. Ini adalah salah satu anak Serambi Aceh. Serambi Mekah dan Serambi Aceh. Nah, Serambi Mekah tinggai di Madinah. Nah, khadim Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lebih kurang sudah 4 tahun selalu bersama para jamaah, para tamu-tamu Allah, para tamu Rasulullah. Beliau adalah khadim Masjid Nabawi. Nyoe aneuk geutanyoe. Ha, meunyoe teukeudi ureueng droe na neujak keunoe, ha, kon nan dek? Muhajir. Ha, insya Allah Taala, nyang peureulèe nomor beliau, eunteuk neulakèe bak ulôn tuan watèe trok keudéh u Aceh. Nah, na nomor bak ulôn tuan, ka lheueh geukirém lé gurèe geutanyoe, Teungku Said Alwi. Nah, Said Alwi Cunda, Said Isa. Nah, Said Isa Cunda. Nah, beliau ini adalah salah satu hamba yang barakah, yang selalu dekat dengan Rasul. Ha, nyoe treuk hai lakèe nomor droe kujok unduk. Beuh? Ha, hai meunoe. Ha, andai kata hana ka reumpok Adam, hana ka reumpok meureumpok meunyoe hana buku dia. Lakèe meu'ah keu debu muda. Ha, sayang ureueng nyang mai tuha-tuha ni. Ha, hai droe bukan hana ka turi, hana ka beureumoh, hana ka reumpok beureumoh. Bèk cuba neh meusubscribe channel MR Coffee Official. Ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Jadi, di kamoe nyoe uroe nyoe keudéh Mekah. Ya, ya, ya. Abiya, nyang muhajir nyang keureuja inoe, Abiya. Allah, ya. Nyang keureuja inoe Madinah. Oh, dia punya Mekah juga. Uroe nyoe Mekah tadi. Benar. Masya Allah. Kita baru berdua malam nyoe. Abi, nyoe aneuk geutanyoe ureueng Idi geukeureuja bak Masjid Nabawi. Oh, meunan. Alhamdulillah. Kiban. Padum thon gai na? Karena padum kaifa halu. Haji bahasa Arab. Nama orang kampung? Di haji kan? Di haji. Haji kan? Beutôi teuka bu bareh madu. Ya. Nah, ini adalah salah satu anak Serambi Aceh. Serambi Mekah dan Serambi Aceh. Nah, Serambi Mekah tinggai di Madinah. Nah, khadim Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lebih kurang sudah 4 tahun selalu bersama para jamaah, para tamu-tamu Allah, para tamu Rasulullah. Beliau adalah khadim Masjid Nabawi. Nyoe aneuk geutanyoe. Ha, meunyoe teukeudi ureueng droe na neujak keunoe, ha, kon nan dek? Muhajir. Ha, insya Allah Taala, nyang peureulèe nomor beliau, eunteuk neulakèe bak ulôn tuan watèe trok keudéh u Aceh. Nah, na nomor bak ulôn tuan, ka lheueh geukirém lé gurèe geutanyoe, Teungku Said Alwi. Nah, Said Alwi Cunda, Said Isa. Nah, Said Isa Cunda. Nah, beliau ini adalah salah satu hamba yang barakah, yang selalu dekat dengan Rasulullah. Waalaikumsalam. Watèe neudang inoe dampéng neupeugah, "Ya Rasulullah, aneuk yatim, aneuk fakir miskin, aneuk piatu nyang na bak dayah Abiya Jeunieb. Nan lôn dek Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir. Nan aneuk lôn Teungku Muhammad Abdul Ghani, aneuk agam lôn." Watèe tadang-dang nyoe, watèe taseumayang-seumayang doa. Ha? Doa keu ayah, doa keu gurèe-gurèe, doa kepada keluarga, ha, kamoe nyang na di gampông. Ha, pajan-pajan neujak bak Rasulullah, neukirém saleuem kamoe di uroe jih. Peugah bak Rasulullah, ha, "Ya Rasulullah, Rasulullah han tuwoe keu geutanyoe. Ramé aneuk Rasulullah ini hidayah. Ha, aneuk-aneuk yatim tu." 15, kan? Insya Allah. Ha, nyoe tiga treuk kepada rekan sahabat yang dari Aceh khususnya. Nyoe aneuk geutanyoe, syedara geutanyoe nyang ureueng Aceh Timu. Di Cut, ya. Gampông Gampông Baru Idi Cut. Alhamdulillah, kamoe. Nan. Gét, terima kasih. Hai, kunda nampak Abia nyoe. Oh, kunda nampak Abia nyoe. Halo, assalamualaikum. Hanya dia ada nampak Malaysia. Anjir, pada ke di payang-payang tak. Insya-Allah. Ya Rasulullah, nyoe kakanda lôn, ya Rasulullah. Kapolsek Idi Kota. Idi Kota, Bapak Soeharto. Ya Rasulullah, lôn lapor nyoe ayah ulôn tuan, ayah angkat lôn tuan, kakanda ulôn tuan. Semoga beliau cepat bersama keluarga untuk menjumpaimu, ya Rasulullah. Amin, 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 amin. Dan kepada rekan sahabat semuanya, gét. Gét, insya-Allah. Bab, beubagah trok, beubagah trok keunoe beusehat sabe beuna dalam ibadat. Beujiôh daripada segala buet maksiat, beuneutulông lé Allah Taala di dalam istiqamah berbuat kebajikan. Oh, iya. Oh ya, adik. Kapeugah keunan. Foto, oh. Ha, ka tipék keu profil beuh ngon ingieng lé awak Arab beuh. Ha, beutrép ka peuduek keu profil. Nyoe Abi Alung. Ha, nyoe meunoe. Bèk ya keu, nak buku. Insya-Allah. Nyoe lôn titip lôn secara pribadi dan keluarga bak droeneuh nyoe. Até neuwét-wét inoe bak binéh nyoe, neuseumayang-seumayang sunat, neubaca-baca seulaweuet, bèk tuan nyoe geulok. Beuh? Ha, okey. Inoe leupah lewat sik, keudroe lambat dua lewat sik. Kalau lewat. Berarti di Kampung Baru, ha? Kampung Baru. Habis dah apa? Good. Assalamualaikum. Tapi kupi ya? Mana naik? Hana buka kupi dah. Hana buka kupi dah. Lôn jak keunan dah bak Masjid Ali, lôn kutai keudeh, lôn lakèe idin Rasulullah. Ha, Abi baca Mekah. Dengar. Susah. Okey. Ha, nyoe treuk hai lakèe nomor rok pujoe unduk. Beuh? Ha, hai meunoe. Ha, andai kata hana ka reumpok Adam, hana ka reumpok meureumpok meunyoe hana buku juga. Lakèe meu'ah keu depan dah. Ha, sayang ureueng nyang mai tuha-tuha tu. Ha, hai droe bukan hana ka turi, ka hana ka beureumoh, ka hana ka reumpok beureumoh.